Ruáingga koumor sóiyi sóiyi, sóiyi sóiyi hodún óiye dé kaháni ókkol fúnibálla tuáñrattú zodi himmot tákile fúni soóya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ó Ruáingga koum ókkol báiyain, tuáñra fúni soóya, ziyán niki ekkán Buri Zongor, ta Buri Zong hoór ekkán ziyán zaga asé, Themma accíl de, Themma eriya. Toi ta Buri Zong fura donor baade manúic ókkol Themmar hañsa hañsa hodún gura gura mora ókkol nai ne, héçe goille goi maiyafuain morotfuain gura gura fuain ókkol. Toi zettór mazé Mog bagi loiyóre military lorai soler, íba to natoki lorai. Toi military zettór mazé boro boro lonca ókkol ta Buri Zong maijjé, manúic ókkol mura bútore no gole goi ne. Te gura gura tuinna mura híin eriya. Híinor mazé Mog bagiye ze hamla gín, ze mara gín maijjé. Marar mazé zedún manúic mori giyói, mori giyói, hodún gura gura zudúr fuain ókkol. Kessú kessú basi accíl de zudúr fuain ókkol. Mora maattú bóle dud hár. Bas asé. Hañdi hañdi óre de asé, ere mura hañsa hañsa accíl. Kessú hándongottu gom gom manúic ókkolé zaiyóre foicá gorí dibo buli hoi. Mog bagiré zeilla diya foré éilla dibo buli hoi. Mog bagiré tuáñra kobza gorí gorí zaga iín. Themma hótom ói giyói lorai bad. Toi kessú kessú gom gom manúic ókkol zaiyóre e fuain ínoré feçale aníbolla buli óre bicí kucíc gorí saiyé, Moge kucíc goittó no de. Ó báiyain ókkol buzón né, buzón né, 1 bosóijja, 2 bosóijja, 3 bosóijja, 4 bosóijja fuain ókkol. Ere maa baf mori giyói de mora lacór uore fuain ín áñçi áñçi, ere hañdi hañdi ore hañdar mazé duniyattú hótom ói giyói de. E fuain ín honikka aní no fare, buzá ola fuain ínor hálot ki óiye, háilo no fare, mori giyói ne. Toi endilla januar ókkole de asé hái felaiyé ne, endi héddilla mazé de asé duniyar tokolif fai faiyóre hodún gura gura zudúr zudúr ókkol mori giyói ne, ó Ruáingga báiyain. Fúni soó, házaro kaháni endilla Ruáinggar kaháni ókkol zaga ba zaga asé. Tuáñrare Allaye híinor bodolat mazé, duniyar mazé zedukkún cántir mazé fori giyói goi Ruáingga ókkol, híinor bodolat mazé Allaye tuáñrare cánti duniya yíanottú honó hálotot dito no, akérottú honó hálotot mazé no dibo. Ela buzó, tuáñrattú duniyar mazé cánti lagdé óile, tuáñrattú gorá foribó de kiyán, tuáñrar kin tuáñra soó. Tuáñrar maa boinaindor zulum, ya goijjé de no, endilla de asé házaro, házaro bar bar de asé gorí gorí aiyér de. Ruáingga aijjó bordac gorí táke né báiyain. Aijjó ken thana thani mazé táki goi. Tuáñr maaré, tuáñr baforé, tuáñr boinoré, tuáñr zíyoré, sairó háttú zete kisímor zulum asé, ete kisímor zulum loiyóre goríbolla cíkar ola ókkol cíkar gorí felaiyé. Tuñí ken aijjó kettali mazé táki goi. Acá gorí buzí faijjó báiyain. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.